Эрзянь кель, шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, 32 урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо, компаративесь. Вейкень числасо. Монь пандошкан, пандошкан, мезешка. Тонь велешкат, велешкат, мезешка. Сонзэ сэрьшканзо, сэрьшканзо, мезешка. Минек сэрьшканок, сэрьшканок, мезешка. Тынк кудошканк, кудошканк, мезешка. Сынст кудошкаст, кудошкаст, мезешка. Ламонь числасо. Монь пандошкан, пандошкан, мезешка. Тонь велешкат, велешкат, мезешка. Сонзэ сэрьшканзо, сэрьшканзо, мезешка. Минек сэрьшканок, сэрьшканок, мезешка, мезешка. Тынк кудошканк, кудошканк, мезешка. Сынст кудошкаст, кудошкаст, мезешка. Невтемга, кудошкан. Чувтнэ кассть кудошкан. Сэрьшкат, сэрьшкат велесэнек кияк арась. Иешканзо. Иешканзо коряс эйкакшось ульнесь ялгатнеде превей. Кудошканок, ней ловонь шушмотне ульнесть кудошканок. Ошошканк, веленек покшолмань коряс ошошканк. Авашкаст. Авашкаст тейтертне течи васенцеде невтизь пряст ломаньютксо. Валшкат? Валшкат, пек уш докат. Пряшкан? Пряшкан ловонь покольтне пандо прясто прасть лангозон. Чишканзо. Чишканзо весть цёраст кандтнесь тень ведь. Печешканзо. Мон кедьсэнзэ ярцы, печешканзояк весе эрямон перть эзия сэве. Существительноесь компаративсэ. Шка. Недляшканок ютавтсынек тесэ. Субъект. Тетяшкат касыть. Объект. Цярахманось сурпряшкат. Определения. Кудошканок ульнесть чувтнэ. Онкс ламоксчи. Пелешкаст савсь ёртомс. Тувтал. Мельшкаст минь эзинек туе. Вастомазо.